Si eres una mujer moderna, elegante y con una pasión por los aromas irresistibles, Sondos de la Tafa es para ti. Esta joya olfativa es increíblemente dulce y poderosa, ideal para quienes disfrutan de fragancias intensas y duraderas. Aunque está comercializada como unisex, Sondos definitivamente inclina más hacia lo femenino. Su apertura está dominada por notas afrutadas, principalmente piña, que evolucionan hacia un toque caramelizado en la base, con matices florales que añaden un aire sofisticado y encantador. Haz clic al carrito naranja para comprar la tuya.